ka-action issue, panunuto kita nin badil as in trespassing. Iyan, issue manungod partner sa daga. Daga na naman. Iyan. Siyempre pa, matauman kita partner ngunya nin papremyo. May tablet. May tablet, may cash. Ayun, kaya kumpleto ang tabang ora mismo kan Ako Bicol Party List. Siyempre, uyaan sa tuyang enot na issue ngunyan na legal. Ngunyan na taon partner, dalanon tayo ni. To make it short, because I have no time, we let Oscar go to the court. Not with you, because if you are in action center, you have no legal entity to intervene. Ang pag-iriwala na daga, 0781, 11,488 square meters. Piglog talaga kami sa ni Romeo ng aras, illegal entry siya. Katapos kami, pigpadaog-daog, pagkatapos may banta pa sa ko yung gadanon ako. Ama to, Hulyo 27, mariknom na, twilight time, tinutukan ako ng K38. Ngunyan, may blattery siya sa gabawan. Antaramon ko, kung nagdadangog ka Mr. Romeo Briones, sana mas upog ka sang gigibo. Dahil naggadana sa pinsan mo, si Papa, talaga sa kamaturan, di man siyang daga. Kaya man pigrarout ming bot at sa mga tugang ko, igual mga shears dyan, pagabot ng oras, dahil nakaprodukton mga tinanom ko, at kuminsan, nanaw man ako pagkaon, alimbawa may produktong kami ng kiparoy o nagiging bagas na sana. Ngunyan, di man nataturukan dahil sa gibo-gibo kayo ni. This is owned by my grandma, father. Not Oscar. They paid for the taxes. But the taxes is not an evidence that they own the lot. Sir, aside I have my papers here. can we see it? No, I have in my house, Okay. Santa Maria. Ang nakaputan ko dyan, so old testimony, ali paki milisyo na the only hairs ang nakabugtak dyan sa testimony, sa kun nga kaput ko dyan, sa deklarasyon, sa good mapa, na dahil man siyang katibayan big filing. Ana si Rado Berelio, father ko yan. Okay. Kaya kami, tagamana lang. Here's, opo. Sige. So, lot number 10791. Oh, the tax declaration. No, That is- sir. Not only the tax. Okay, we'll see it in court. Kaya nadadakop siya sa kibo-kibo niyang sala. O ali niya sa Bureau of Lands. Land of Sin. Kinuha ko yan. Hindi na tayo. Dahil share, ang pigagamit niya, family tree. Ang family tree ng ginibo niya, iyo ang pigagibo niyang propaganda na ay daw siya share na 1,988 square meter siguro ato tapig did by so Kasi po ang magurang kay ni Briones. Restito ta asirado. Anong mo po ito? Lula na dahil so tugang sa lolo ko na ama ni Papa. May taramo na nagpabakal na dahil kinaga. Ang pinabakalan si Carlito Ramirez, sarong retire na Coast Guard. Nagtayo siya ng Sunrise Integrated Farm. Sa ngunyan magayon ng pisto niya. May pigigibo pang tinda na kadiwa. The lot that he's staying right now is not their own. It's not his lot. How could That you is say, my sir? grandpa. I have my papers. Sa true story, nagdakula ako di sa Gabon, daw aputon mo ang mga barangay dyan. Dahil Romeo Briones dyan. No, sorry, sorry, sir, ma'am. Okay. I'm sorry, Yan partner, mga ka-aksyon, ang istorya manungod partner sa iriwal sa daga. Ang pinag-urulay na daga, more than 11,000 11,000 square meter, yes. 13 hektarya. Napagsadiri pa partner kan sa indang mga magurang. Mga luluhon. Mga luluhon. Pero partner, makakaibahan tango niya na pagkahapon ang mismong nagre-reklamo si Oscar Armenta. Maray na pagkahapon tabi, Kuya Oscar. Mikropono. Maray na po man tabi sa nangadangog sa Indo na arog kani po saro pa lang kami nagpapaliwanag sa problema sa daga dahil nang lawgining kalaban mi
Dahil man pantulot, dako lumpas sa mga banta sa moya. Pirang taon ka naman, Oscar? 62 years. Ining diskusyon nindo sa daga, pirang taon na ini? Mga 4 years mo niyan. Maapat na taon na. Okay. Diyan ako tinubuang kiuban, sir. Ini man Oscar na pigbabanggit na Mr. Ano ito? Briones? Kaano-ano mo ini? Silvi Makutiyo na po. Dahil pinsan buo siya ni Mama. Ikaan Makutiyo. Ay, ni Papa. Ditiyoon mo na siya. Oo. Pamangkin ka. Pinsan siya ni Papa mo. Pero actually noon, na medyo makisag pa si Papa, pero may nagdadyan niya sa arong. Pakira nila po ang mikropono. Dahil man tabi na aram ko na may pagnanasa siya. Pero no nagtatrabaho ko dyan, tamaginibong sa 0791, yan, 0781, Lahat pabalik-balik sana ako. Sabi ko kay Papa, may pagnanasa ang pinsan ninyo. Sisay nga niya ako, si Mr. Romeo Briones, na magpinsan ka mo. Pigpapaturo-turo san so mga muhon, kada kanto, pigaanap niya so. Nagagibo siyang plano na talagang malaog siya. Umilabot sa punto, nakalaog siya. Okay. Paano siya tabi nakalaog? Ano yan? Ang kambuhay pa si Papa mo, tinauwan siya nin authorization. Wara man tabi, sa nagadangog, dahil authorized ang magurang kon makaposisyon siya. Alat ko na. Manoy, balikan ko lang Manoy Oscar, ano? Ining daga na 11,000, kiisay talagang original na kagsadiri. Si Wenceslao Asirado, sa mga ninono mi, si Milicio, iyon pigdadaran niyang chimpo. Kaninot, Ining kagsadiri kang daga, Ay, si Wenceslao Asirado. Ano mo yan? Ama mo. Lolo ko sa ama ni Papa. Lolo mo. Ayun. So ngunyan po, ano ang pinagkakaputan na kakusgan ni Mr. Romeo Briones. Briones kung nata hanggang sa ngunyan, habo niya maghali duman sa daga na pigsasabi mong sa diri kan sa imong lolo. Abo sa manggali. Pakitangod lang Manoy. Abo sa manggali, tang gusto niya, pigaanap niya, supporting share ni mama niya, ni Lola Rostijuta. Ay, may saro pa pala na kung apot Manoy Oscar. Ining 11,000 na ini na pigiriwala nindo, titulado. So, piglakad ko po yan sa Registry of Deeds. Ang sabi sa Registry of Deeds, daing titulo. So, pero may titulo yan sa sa totoo lang, nasa Manila siguro. Para, Baka so American title pang Yan, sudara ko lang. po, sir. American So, title. may titulo pero dahil manindo kapot. Dahil. Ano ang kapot nindong papeles? Declaration, dispelled, so old testimony. Tax declaration, saka So old testimony na ang kasaysayan nito, so buong sisay nagibo kayan na testimony. sa digdis daraga kaninot. Kapot po yan. Iyon na partner itong Iyon ang kapot ko dyan, presentar niya sa Samuya. picture Ano ang nakalaag duman sa testamentong ito na kapot nito? Ang nakaduman, ang number 1 ang nakapunto ng God, ang nama ko si Virilio Asirado. Ang kagsadire. Ang magiging tagapagmana? Takamana, sagkod so mga tugang. Okay. Pero sa totoong buhay, dahil man talaga kay Romeo Briones. So mga nakangaran duman na tagapagmana, warang Romeo Briones. Iyo po. Ang yaon, so ama mo. Iyo po. Okay. Punto yan. Alright. Sisay po ang nagbabayad nin buwi sagod sa ngunyan. Ining Ang pamangkin ko po, si Mary Ann Asirado po. Mary Ann Asirado. Si Mary Ann Asirado, aki man, Kantugang kantugang lalaki. lalaki. Pamangkin Okay. ko na tabi. pira ka mong magturugang. 12, patay na so 5. Pero may mga aki. 7 na sana kami natada. Pero Doon may mga aki lalaki. to. May mga aki so iba. Sumato ako, 4. Yang ngunyan, ako, dahil man ako pamilya, medyo ayaw ko na ibanggit na kung abo ako nagpamilya dahil broken hearted man ako. Pagkatapos, So gusto sabihin, hindi ka nag-agom. ay kung agom, dahil na ako magpartaram. 7 taon ako sa Lydian Disco Club. Kaya di ka nag-agom. Dahil niya mapili-pili partner kung si Isayang Oo, dahil di niya dako- namumutan. Nakulong duman ka na ilang na may kwan? dati man akong ex-lib. Anong mga pangaran kan mga star dancer dati dyan sa Lidian? Ayaw ko nito. Tatay, balik kita partner sa issue. Balik kita sa issue. Kasi kung wala man sa lista, ang pangaran kan pamilya ni Romeo Briones, ang magurang niya. Ano ang kakusgan niyang Ano ang kapot? kakusgan niya? Kung nataasag kudgun yan, Nagkiklaim siya. Nagkiklaim siya kang daga. Ang pagkiklaim ng daga, amo na itong so, sinabi ko ng pigigibo niyang kuhan. So, Family tree. Pagkatapos may ginirigibo ko siyang mga iskit. Ang deklarasyon, sarok man ang pigkakaptan mi. Pero day siya mga gaw kabako man niya. Yan na nan marayong So, yan, liwanaga. partner. Buda, ang pigiling ko, maray umingles.
Oo, kanino, 1994, tanda ko pa. Giniba ako sarong security kayan dyan sa YMCA. Kuwan man yan, sarong instructor yan sa Aikido, ay sa Judo. Antaramon sa ko, bako ka nga o ka, nagwardya kasi tayo niya ako, iyo, sa geothermal, saro akong taon nagwardya. Katapos, medyo minali ako sa pagkagwardya, nang-stayin ako sa tiyong ko sa Butuan City, sa Mindanao. Medyo siring-siring man ako. Tapos magurang ko medyo nagpabubulong man dito, nanrabaw pa sa tiyong ko sa Mindanao. Medyo nagloy na sa wama ko. Bumili ka man sa Bicol, pero nagkayong pensyon. Pagkayong pensyon, pigasuportan na ng tiyong kong kuwan man dito sa Mindanao. Pakali ko sa Lydian Disco Club 2001. Ura na ako ibang... nagtrabaho ko talaga sa Lydia? Oo. Nagipa akong isad man dyan Japanese entertainer medyo man turta taong ito sa Nipunggo. Halimbawa, sige daw, example ito kami. Welcome Lydian Disco Club. Irashimashi. Hirashimashi. Irashimashi. Anong gusto sabihin yan? Himasimas. Iba nga. Dahil, welcome nga. Welcome to welcome Lady Lydian Disco Club. Hirashimashi, True himasimas. story yan, true story. Dawa, nakita pa sa mga kairiba ko dyan siguro. Hirashimashi, ladies drink. 250. Mashi-mashi. Tapos sabi, balik kita duman sa issue kasi nababanggit mo din Nagkabot na kita sa Lydian, partner. nagkaigwa na ka mo nin At tapos magayon pag-urunan ng Lydian, partner. Saka na yan, partner. Okay. Tadakula nagdadalan mo niya na talagang nakatutok dahil sa isyong daga, partner. Ako Uray din nakan daga. isyong Lydian. Dahil na muna Okay. kayan. Tatapos na yan. Dahil pa man nga ni nagbubukas mo yan, partner. Digdi kita tatay kasi nababanggit mo, nag-arabutan ka mo sa turutok. Oy, may kaso na pala ni may kaso na ini, wala pa? Turutok ka ning badil. Nasa kaso na po. May kaso na, partner. Arin itong nasa kaso, itong suinot na... 10781. Iyon nasa kaso nga niyan. Susaro ito, partner. Taduwa na kasi lote. ang pigalo, nindang lote. So, duman sa napistuhan ko, dahil man ang kaso So, duman. kita, partner, sa pagano. Sa napupwestuhan mo. Oo, sa napupwestuhan. Ngunyan, nababanggit mo na nag-arabutan na kamo sa turutukan nin badil. Na tinutukan ka? Duman sa arang mismo. May badil yan? Nagpagote akong lumbod, pagkatapos, so tumataon niya, pagtataon ko mang kidita kwarta, tamay agong. Digdi po, isentro Pagkiran po. nila. Oo. Pagkatapos kayo ito niya, kung di ka magtaram sa amo mo, tayo ning daga, sa muya ini. Dispis, ako pa niya, ako nagpartaram kaning niyog. Kung gusto mo matabangan kang kuan, tagilibo kang tumataw, maski siyang kikigibong tumataw sang duman. Nangon niya, so ibang niyang tumataw, dagit nga ni sa iya, taday man pakaraon, day man pitawan sildo. So, sa iling, Paano ka tinutukan? oo. Sa iling mo ba, tinatakot-takot na sa nakamu, dominante, na kuan man so kaya sir, excuse me. So tumataw niya, suminumbong, katapos twilight time, di naman ako sa araw. Pigarog-garog kayo no. Ano ini? May lisensya ang badil o ano? Dahil man siguro yan. Para barantaan na naman ako dyan ng ganda nun, ilubong duman sa Sabi dagat. ni, nadangog mo mismo? True story yan. So ama ni Samuel, kay bako pa kayo ito. Niyawan na nakablatter pa yan sa istansa. Para ko hanggang blatter, taday man ako kay kwartang isuporta. Ining lugar na pigkuanin do, boundary kan istansa and Ang daga po, mister, anak ko pong barangay san, istansa. Ligaspi. Ligaspi. Nakalaog sa Ligaspi. So ngunyan tabi, sir, araw kayo na pangyayari, ano ang gusto mo tabi na mangyari digdi sa sitwasyon as in sa imong pigrani sa Samuya? Ang gusto ko, maklear lang na dahil iriwal, sa may batas, sumatapos na dahil ng ribok, dahil mga banta, tabo ko man makipag-iwal. Nya kung 1,000 square meter man saan ang pag-claim niya? 1,000 square meter o gusto gabos i-claim? Kuan gabos na atong ning pig-claim niya, pati sunatugdok ang kampamangkin ko, sakaw pandawat. Grabe naman, ano? Pero kung 1,000 square Pero- meter, pwedeng tawan na sa nando. Kari magkapuro Antaramon na. kayan, ang daga niya daw Pakirani po. Ang daga niya daw sa Gabuan, 50 hektarya para pigararungan. Dapat, bako ang daga niyang pigat, kuan, so turo niya na, pakatugdo niya sa iya na. Garo baga kang tsimpo apon, ang naiiling ko, yan, sako yan. Iyo. So iyan ang gusto niya, partner. Inabot ko pa yung partner eh. Kung baga kung ano, may batas. Inabot ko yan, partner. So, luluhong ko, sa kasutugang mangkan lulo ko, ang boundary ninda, bako talagang muhon. Susapa. Kung basta nga sa balyukan sapa, duman sa sarong luluhon. Sa iya yan. Oo. Lake. Maringaning susapa, day nagbabalyo. Buda day nagbuway din. Takong magbuway din. Ubus, partner. Kan Ayun na mga siyang kaitong daga. panahon, arog bagakan.
kan mga ipanahon partner, ang mga gurang medyo may word of honor. Kaya dahil man sila nag-iriwal kun minsan. Kaya alam mo yan, baga partner, Ayubanan dahil mo sa yan. nagdadakulang Pag nag-abot na sa populasyon. mga years na, Yan. dumana. Bata mo yan mga panahon, ang labi-labi partner, so mga abot, araw gayan. Maray na pagkahapon tabi ato ni Jill. Maray na pagkapon, Rems, Joshua, maray na hapon po sa gabos na naghihinanjog, and Happy New Year to all. Yan, Happy New Year. Happy New Year, Attorney, Congressman. Congressman Jill. Ayan. Attorney, nadangog tatabi sa issue, ano tabi sa imong komento, ano tabi ang masasabi mo sa isyong ini ni Oscar Armenta? Labanan kang pamangkin sa kakantiyoon sa daga. Okay, so nabanggit nga ni Sir Oscar Casubago na initabi na Lot 10781 ay saro na pala na pending case no sa sarong korte. So as a lawyer, it would be unethical on our part to comment since this case is already pending before the court. So dumana lang po siguro So kita. babayaan tayo itong sarong lot number na ito. Duman Hindi kita sa sarong lot Okay. na pinag-uurolay na sin pinag-iiriwalan man. Yes. Well, ang masasabi ko tabi digdi sa kaso ni Sir Oscar na kung saan may nagki-claim pa no si Mr. Briones na digdingan isa daga ni gusto pang kuwao no sir, and then yung manner kan sa iyang pag-occupy or kaya pag-claim no was coupled with the threat or intimidation. Nabanggit nga ni Sir Oscar Casubago na nag-abot sa punto na tinutukan pa siya ni Badil no regarding lang digdi sa problema nila or iriwal sa daga. Well, first dumantabi sa ginibo ni Mr. Briones na tinutukan initabi si Sir Oscar nin Badil. That would fall under grave threat, no? That is an act, criminal act. Criminal punishable. case. Yes, Criminal that is a na criminal lang. case punishable under the revised penal code. So, sa madaling sabi, no, in layman's term, ini po ay pagbabanta. Na kung saan, pwede po siyang makasuwang kriminal. Ayan. So pangbabanta or pananakot, araw gani attorney kasi pwede ba? Alam ko na, partner. Sige, partner. Kasi kung nadango mo po, attorney, ang pigkakaputan na kakusgan, tawara man sin nakaput na titulo. So tax declaration, buda supig sa sabing testamento. Sa iya itong kapot partner. Nakaput-kaput niya, hali duman sa pinaka-lolo mo na ipinangaran sa ama mo. So, bilang tagapagmana. And sunod na apot, attorney, kung pwede man nagamiton sa pag-claim kidaga ang pagsusog ki family tree. Oho, kasi ito attorney, gibo-gibo lang ito ni Romeo na Okay. family tree, including kung sisay Ang sa mga saya, magturugan. so testamento buda, so tax deck. Yan. Yes, actually, no, duman po sa sinabi na ining pigsusugan po sa family tree kasi nabanggit po ni Sir Oscar Casubago na initabi pala na pig-iiriwala na daga is pagkadsadiri kan luluhon paninda. So, kung babasyan tatabi ang rules on succession, initabi na daga na ini kung hali pa sa luluhon ni Sir Oscar, may heirs na nagmana kaya na daga. So, dumantabi kay po ng family tree, tanganing masusog talaga kung sisay ang mga legitimate heirs na considered na tagapagmana kay ining daga. So, kay puan po talaga yan, saro po yan kay puan, in case of land dispute, na kay puan po talaga nagkaigwanin family tree, tanganing masusog talaga po kung sisay ang mga legitimate heirs. Pero attorney, nababanggit ni Sir na Sir Oscar na duman sa family tree ito, since ang tagsadiri isololo niya, sa induman, ma-fall tabi, itong si Anong yaon duman sa family tree si Romeo Briones? Ura matabi. Si Senya on duman. Magurang ko po. Lang. Magurang mo, buda, paano nakalaog si Magurang berilyo asirado pagkatapos gliseryo sa mga tugan ni Papa. Ta nakabutang duman, berilyo asirado, it al. Nangulugan sa magturugang o sa gurang ko. Nagadanso. Ining ama ni si Mr. Briones, pinsan ni papa mo. So ina, ay siya, Makirani-rani po. ay siya sa ina kay Lola Rostituta, tugang ni Wenceslao po. Tugang ni lolo mo ang inaman ni Mr. Briones. Pero sa totoo lang, sa 11,000 ay 10781, mayo man po, Romeo Briones naman. Kaya yan lang medyo makulog. Kumbaga, nag-a-assume si Romeo Briones na parte siya duman kan family tree. Where in fact, ang pigsususog tadig di attorney, so sa magurang niya. Or sa lolo, so sa lolo niya. So, arog po tabi kayo, may last will and testament ba na ginibuhan ang lolo nindo, ang magurang mo? Yung Na, sabi niya, partner, nagaro testamento. Duman, bako, ma'am, na litrato mo tabi yan. Oo, nakalagduman, pero iba ko ito last will and testament. bako. Bako siya. Testamento lang na tigde-declare duman na ang nakapangaran sa daga,
So mga aki, yun. Attorney. Okay. Manungod tabi duman no kung pigasabi nga ni Sir Oscar na wara man talaga si Mr. Briones duman sa family tree, then definitely they po siya pwedeng mag-claim as an heir, no? Not unless kung ang position niya is he is claiming by virtue of right of representation, tanabanggit bagatabi na ang tugang kan papa mo po is Si lolo niya, tugang so ama ni Mr. Briones. Suina po. Suina. Suina. Okay. Yes, so baka suina man nagahabol kan siyang share duman sa daga na ngunya na pigi-iriwalan, baka ang position niya is he is claiming by right of representation. Duman po sa iyang ina. Pero, well, that is just my assumption po, no? Kasi day ko man po talaga nailing sa mga dokumento. But definitely, kung susugon tatabi ang mga heirs, day man po kaiba duman si Mr. Briones. Kasi it doesn't necessarily mean tabi attorney na Halimbawa, partner, kita bang tugang? Kung Halimbawa, tag sa magtugang diri kita. kang tugang, di ibig sabihin na automatic pag sa diri naman ang Alam ko tugang. na. Halimbawa, magtugang kita, partner. Ako may daga. Pagkatapos, siyempre, may mga aki naman ako. Ano, nangangahulugan na digdi sa pagsasadiri ko bilang tugang. Sa diri iwa ka ko pa man, dai man. Kaya, so aki mo pwede pang mag-claim. Unless din. otherwise, dai pa ito nababanga Yes. kan mga ugurang. Okay. Kung mina naman sa pinaka... Sa magurang. Oo. Sa arog kaning bagay tabi attorney, ano ang pwedeng gibuhon tabi ni Sir Oscar? Tanganing makampante man ang buot niya na ining si Romeo Briones dai talagang kakusgan as in daing karapatan digdi sa pinag-iiwalan nindang daga tabi attorney. Well, initabi bagang daga na tigi-iriwalan is already pending before a court, no? Maybe we just have to await the judgment, no? Primarily, ang sa korte tabi is a matter of presenting the evidence. Kung may mga pieces of evidence talaga kamo na ma-prove talagang iyan na daga is kamo po ang mga rightful heirs and rightful claimants, then the court will award definitely the land or the lot being the subject of the case. So, duman po sa other aspects po, no, na kung saan igwaman po kay mga threat na pigigibo ini po si Mr. Briones, tanganing makuha niya lang ining daga na sa iya man na gustong kuhaon, siguro tabi sa proper, kay po tabi mag-report permi sa proper police. authorities, i-report at sa barangay, magpa-blatter po kita, and then magpa-blatter man po kita sa PNP. No? For record purposes, tanganing kung may kagustuhan po kamo mag-file in case in the future may magagamit po kamo mga ebidensya laban po digdi po kay Mr. Briones. Maidugan ko lang tabi attorney. Ini bang kapot ni Mr. Oscar na declaration itong pagbayad niya tabi sa buwis as in ito pang testimonya dakula ba itong kakusgan against tabi digdi kay Romeo Briones? Well, di ko man po pwede panginutan ang korte, no? Kasi this is already a pending case. But definitely, initabi ng mga tax declaration ninda, ini man po, kung ano man po ang dokumento, igwa po ining pamilya ni Sir Oscar, that would help his case, no? To prove na sinda po ang rightful claimant and rightful heirs para tanganing may award once and for all ini pong property digdi po sa inda. So malinaw tabi yan sa Oscar na pwede mo talagang kakusgan yan ang mga kinakaputan mong mga dokumento. Excuse me. Opo, mikropono po. Pero, excuse me, Utabi, attorney. Kan day pang tinampo, dahil taon nagbabangga sa muya. Day pang tinampo. Makusog pa si Papa. Dahil tao na nag-claim Nag-claim. Normal yan. Normal yan, tabi, Nangon yan. Manoy Oscar. Ang sarong lugar, pag nadidevelop na, dyan na nagruluwasan, lalo na kung perti ng maray. Pero nga ni kung masaguso, nga rayo, Day pa. wala nag-claim ka yan. May tao man kaya nagturo dyan na medyo pilosopo. Ang daga mo nga yaon sa kay Maloybi yung na Berillo asirado. Ngunyan, nagagadang pa sa nato na ilubong ngunyan na si Mana. Saro man na itong nagsugo kay Mr. Briones maglaog sa ari-arian san magurang ko. Kaya punto nagadan so tao ngunyan. Paano? Taso yatong punta itong nagturo. Ang piglalaog kayo ni Mr. Briones, 0784 lot number. Ang nakapamugtak duman, kaputol sa pusod na ama, Glicerio Asirado. Sarong milyonaryo ato sa Butuan City. So ngunyan po tatay kung ika nga po ton, ano po ang kinakaanda mo? Ano po ang kinakatakutan mo? Pero pagiling ko kaya siya attorney, parang igwa siya ning takot na diin niya talaga mailuwas. Ikaw man daw matutukan yung badil partner. Aside kay ito, ano pa ang sa imong medyo pinag-aandaman? may
payo man kayaan mga tao na medyo nagpa-interview kaya sa Ako Bicol. Ang solusyon niya ako dyan, kung ang problema sa daga, dahil mangkitaong mga dakula, dahil maresolbiran yan. Nagkayo na kami ng abogado. Napauno. Maski 50,000, pigdispal ko pa para sa kuya na to, tanang garanti so natugdukan ko. Para sa kaligtasan mi, na dahil kami makulong kantugan ko. So ngunyan po tatay, makusog ang buot mo na as in nagtitiwala ka na matatabangan ka kan Ako Bicol. Salamat na lang sa pamamagitan ng Maladyos. Utang na loob na lang kung mangyari man makabalik ang problema sa daga mi na dahil mayong magsawong-sawong na makabalik so pipig produktan min kabasan, may pispan pa ko kaninot. May kanyugan pa nagpapalumbod ako. Pabakal ko sa lumbod 7 pesos, pabakal din dat 25 30 pesos. Kung nagdadalan po ngunyan si Romeo Briones, ano po Sir Oscar ang sa imo tabing mensahe para sa iya? Ang masasabi ko man dyan, maski so tinanong kong piganap buhay, pigtatrap ako niya, naday ako magprodukto. Tainot na nga kamong nagprodukto. Kami naman maprodukto. Kaya, useless so kapagalan ko. Maski tugang ko, maski sarong nuyog, dahil nakakuprodukto naman. Maraya ko tadayang pamilya. Pero, mas mapagalan dayang pamilya. Oras tiglipot, dahil ka lamang makupo. Ali ka magkasalidian, di ka pa duminara. Ikaw man ni Oscar, nalilibong man ako sa imo. Ikaw nagpara-istorya na 6 na taon kasalidian. Kung niya nagpo-problema ka kanlipot, di ka lamang kindinara maski saro ali duman. Bayan na aluyo na. Nakalipas ng 21 years, 22 lang niya. Saan mo na ako nagali dyan? Nagali, aloy na. True story yan. Day mi na inabot sa mga Nagali 2001 ko yan, day panganay ako uncircumcised. Anyway, iyon ang problema sa daga. Baka igutabi ning... Pero sir, bago ka aling bumuradyo. Iyo man ini. Naka-interview na ako. Ano po interview ka na sa Muya? Problema mo kan nagi kong bayaw na ilaw. Kung sa'yo nakamot kita. Attorney ba katabi igwa ka ning advices? Attorney, ano nang pinakamaray nagibon? Ini pano siya kay siyempre tako. So sa indang problema na dahil nakaprodukto. First time in my life. Pakiran niyo po. First time in my life, ako nakalakop ako. In my lab or in my life? Life. Okay. Na nakalakop ako. Sabi ko niya ko, kung dahil ko na pigistar na daga, useless, bako na yan sa muya. Totoo yan. Ang daga talaga. Pag dahil mo na posisyonan, may ibang puminosisyon. Sa indang na yan. Pero true story sa Libon San Antonio, ang daga sa lulong ko, 17 hektaryas, abok ang matiyang ko mag-claim. Magagastusan kaya. Saka duman sa bulod kan libon. Yeah, sa San Sisay gusto Antonio. mag-claim duman. Mas kaya ako tawan mo. Dirang hektarya? 17. Mas kita mo sa 17 hektaryas. Dahil ko Abo mo maduman. naman, partner. Dahil Abo ko mo naman. maduman. Attorney, bago tatabi butasan si Sir Oscar, ano tabian sa imong advices? Anong maray or anong pwede nagibuhon? niyang gibuhon tabi? Bako man lang siya nagkakaproblema So mga pamangkin niya, taga-dana sa ibang tugang. Tugang Suba ko. niya pang tugang. Siya lang maray ang nagibuhon nito? nagre-representar para sa inda. Anong maray nagibuhon po, attorney? Okay. Attorney Kong. So, Medyo hindi na wara kaya ang kabata. Medyo Medyo okay ka na ngunyan? Sabi nga ni, Na-release mo na? sabing nabaritaan ko nga ni, pagkakuan mo kan auto sa bago, pigkabahan ka. iyo tabak ko kuman mil Yun ang niya sabi. ako ni Samuel. Niya ako pasensya kasi maapit ako. Nagduda ka na, nagduda ka so driver, baka tauhan ni Mr. Briones. Yan. Saro na. Sige, attorney, ano po ang maray nagibong kang pamilya ninda? okay, so manunggod nga ni duman po sa pig-iriwala ni Daga, halaton tatabi ang magiging desisyon kan korte, tanganing iyo po kaya ang matao sendo kan karapatan kung kamo i-award tabi ang sendo na lote niyan, then you can already assert full ownership no over the lot. And actually kung igwaman tabi kigigibon ini si Mr. Briones, once na ma-award tabi sendo iyan na loteng iyan, pwede man tabi sindo na kasuhan yan kung ano man po ang mga illegal na gigibon. Halimbawa, kung magkaigwa na tabi ki desisyon pabor tabi sa indo, and then nag-insist pa siya, malawg siya or matrespass siya duman sa lote na tigi-iriwalan, then you can file a case, no? Pwedeng trespass, other form of trespass, or pwede man tabi usurpation of real rights or real property, no? That is also a criminal act punishable under the revised penal code, na kung saan kung ang sarong real property, no, through threat or intimidation
pig-occupy or pig-possess kan sarong tawo without the permission kang kad sa diri, then you can file a criminal case against him. And then therefore, kung igwa man po kami kamotabi ki mga insidente na mangyayari pa sa mga masunod na panahon, always consult your lawyer, no? Tanganing ma-guide tabi kamo or ma-advisean kung ano dapat na maging gibuhon sa mga arugan na sitwasyon. Kung nagdadalan man tabi ngunyan attorney si Romeo Briones, anong man tabian pwede mong i-abiso sa iya tanganing makampantiman ang buot ni Oscar? Kay Mr. Briones, iyan po dito tabi digdi si Sir Oscar. Pamangkin niya naman pati. Pamangkin mo man lang po yun eh. So, bali, magkaparamilyaman sa na po kamo. Ngunyan na-handle po siya sa na pigistorya niya digdi na nagkaigwa kamo kay Iriwal na nag-abot pa sa punto na kung saan tutukan mo pa siya nin badil, no? So sa arog kaya na problema total magkaparamilyaman sa nalugod magkaigwa tabi kamo nin maray na hururon tanganing ining issue nindong ini na sa daga ma-settle na po nindo amicably, and then na po kita mag-abot sa punto na kita magkarasuhan ta medyo difficile po sa ngunyan lalo na kung kita naghahampang nin asunto or kaso sa sarong korte. Ayan. An maraot pa man tabi. So, ginibo pa niya kaming mataban magtugang. Takunday kami nakapiyan siya. May kaso man ito. Data na po kung kuwan na ito. So yan po tatay. Oo, yan po tatay Oscar na nasabutan tabi an pig-abiso sa tuya ni Attorney Jill, and lugod maging maayos man giraray kamo ta sa magkapamilya man sa nano. No, medyo nagatin kami sa kaso na pinailan niya kaming malicious mischief sa tip. Nagpamidbid pa siya sa tumangan sa korte na sobrino ko adi. Ngarelo kang tubagon, pinamidbid mo kaming sobrino, ginibo mo kaming mataban, trespassing ka sa daga, sanggurang ko. So, ang apod kayan partner. Aram mo, parte, tama si attorney. Para matapos sining isyong ini, dapat siguro ma-resolviran makaskas kan korte. Tayon ma-determinar kung sisay talaga ang Tagsadiri, legal na tagsadiri partner. Tagsadiri kan daga. Anyway, iga-guide mi man giraray tabi ka sa Oscar, digdi tabi sa imong pigrani sa Samuya, asin salamat sa pagtitiwala sa Ako Bicol Party List. Salamat man sa nagdangog, sana maintindihan ninyo ang sarong taong nagpo-problema, manunugod lang tabi sa daga. Yan sanan itataram ko. Maray napon sa inyo nga, men. Okay, attorney. Thank you. Salamat tabi Attorney Attorney Jill. Kong. Attorney Congressman Jill Bongalon, and syempre sa imo tabi, salamat sa pagtitiwala Sir Oscar Armenta.